Коммуналон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинадмӕ хъӕуы здахын уӕлдай ӕргом. Къабазы куысты хатдзӕгтыл ӕмӕ фидӕнмӕ пълӕнттыл ӕрдзырдтой Хицауады сӕрдары хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тускъаты Таймураз ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тамайты Майрӕн. Дзуапдӕттӕг министрады разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ «Жилье и городская среда» нацпроекты фӕлгӕты сфидар кодтой адӕмы кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны программӕ. Ӕххӕст ӕй кӕндзысты 2024 азы онг. Уыцы мгъуыдмӕ 41 зӕронд хӕдзарӕй ног цӕрӕнуӕттӕм ракӕндзысты 1200 адӕймагӕй фылдӕр. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты бындурон цалцӕджы программӕйы фӕлгӕты фарон Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Мӕздӕджы районы базылдысты 35 бирӕфатерон бӕстыхаймӕ. Республикӕйы ма кусы обеспечение устойчивого сокращения непригодного для проживания жилищного фонда нацфедералон проект. Йӕ фӕлгӕты Рахизфарсы районы ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы ацы аз сӕ цӕрӕн уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕндзысты 114 бинонтӕ. Уымӕй уӕлдай Цӕгат Ирыстоны базилдзысты 42 ӕхсӕнадон ӕмӕ 72 бирӕуӕладзыгон хӕдзары кӕртмӕ.